Hola chicos, chicas, ¿qué tal? ¿Cómo estáis? Hoy empieza aquí un nuevo vlog en el que, como habéis visto en el título, me voy a hacer el Botox para el bruxismo. Voy muy cagada porque no sé qué... no es por el dolor ni el pinchazo en sí, sino me da miedo a perder la forma así tan bonita del rostro. Porque me dijo que con el tiempo es progresivo, pero que sí que va a cambiar, así que nos iremos mirando la carita a ver qué tal. Y nada, voy a recoger un poco la casa, voy a arreglar este careto y nos vamos para la clínica. Estoy preparada. Os voy a enseñar aquí la luz, mejor el outfit. Enseño, llevo la parte de arriba pues un top negro. Este pantaloncito que lo enseñé en un haul de YouTube de Shane. Y estas bambas de Stradivarius, de rebajas. Y os juro que yo me iría con con estas orejitas, pero creo que no me van a tomar en serio. Así que, ¿preparada? Nos vamos. Levanta la cabeza. Mastica fuerte, fuerte, fuerte. Relaja. Mastica fuerte. Relaja, relaja. Mastica fuerte. Pincecito. Relaja, mastica fuerte. Mastica fuerte. Relaja. Mastica fuerte. Mastica fuerte. Mastica fuerte. Mastica fuerte. Me siento como con menos fuerza de apretar. Pero ahora mismo es porque tienes un líquido. Ya hace bastante tiempo que salí de la clínica. Estas marquitas, como muy chulo que se me ha quedado. Me dijo que sí que me podía quedar algún moratón, que es normal, sería totalmente normal. Esta parte la siento estupenda. Esta sí que me molesta un poquito, que es la que se me nota un poco más el moratón. Siempre padezco más de esta parte, tanto en bruxismo como de migraña, como de cervical. O sea, imagino que esa parte la tengo más tensa, más dura. De ahí todo. La verdad que ha sido 3 pinchacitos y no os puedo decir mucho. Me ha dicho que a las 3 semanas cuando se nota ya los resultados. Pero como que a los 3 días voy a empezar a notar como que tengo menos tensión. Como que ya vamos a ir viendo un poquito a poco el proceso, como no aprieto tanto. Y os iré contando a lo largo de este vídeo. Cogí una coleta para que se vea bien. Como que esto lo veo súper recto. Esto es como... Vale.
Después de pincharme, me veo esta parte como más cuadrada. Hago así, como más ruda. De hecho, es la parte que siempre me duele. Bueno, ya de noche, ya me lavo la cara, he comido, me he plantado el pijama. Y es verdad que antes de comer sí que tenía como la molestia. Intento no pensar en ello y he comido. Sí que me he dado cuenta que como más con este lado ahora. No sé, será a lo mejor porque me molestaba inconscientemente, me lo pasaba para echar a la comida. Y nada, estoy súper bien, no me molesta nada, estoy en plena gloria, o sea, no tengo migraña, no me molesta, no tengo dura la mandíbula y estoy súper bien. A ver cómo paso la noche. Bueno, me he levantado esta mañana, me lavo la cara como siempre, mi skincare, me he puesto un poquito de corrector, colorete y rímel y la verdad que ni tan mal, me veo la cara bien, me he levantado bien. Yo físico realmente ahora mismo no me veo. Lo que sí que es verdad que me sigo viendo desde ayer como esta parte más cuadrada. Siempre, lo que os digo, es la parte derecha, es la parte que siempre me molesta más, que siempre tiendo a tener migrañas y bruxismo de esta parte. Imagino que es la que tengo más desarrollada, pero me lo veo genial. Súper bien. No me veo hematomas ni nada. Me he levantado bien, sin dolor. Y puedo decir que está todo muy bien de momento. Muy contenta. Bueno, ya hemos pasado la segunda noche. Es verdad que anoche, sobre las 10 de la noche, cosas así, empecé a tener un dolor de cabeza. Era migraña, ¿vale? Porque es la misma parte, la parte derecha. Sentía como un dolor de cabeza que puede tener cualquier persona. No una migraña de las que necesitas tomarte pastillas, acostarte, estar con la luz apagada. O sea, era muy llevadera. Es verdad que a medida que iba pasando la noche, pues sí que me iba molestando un poco más hasta que me quedé dormida. Es cierto que el clima no acompaña nada. Es cierto que el clima no acompaña nada. No estoy durmiendo muy bien, así que son también factores que hacen que tengas migraña. Tanto el clima como el no dormir afecta a que se produzca migrañas también. Entonces son factores que sabía que sí o sí iba a tener. Es verdad que es muy flojita, cosa que se agradece. Hoy es verdad que me he levantado bien, pero he sentido como que sin hacer fuerza ninguno, pues el tiempo no está acompañando. He dormido y la persiana estaba pu, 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 pu del viento, así que es normal que hoy tenga migraña, pero ya os digo, para lo que me duele es un dolor de cabeza normal y corriente que puede tener cualquier persona. Solo que sí que son factores de migraña, pero creo que con un ibuprofeno se me puede quitar. Y eso es magia, porque a mí eso nunca se me ha quitado con un ibuprofeno. Pero sí es cierto que voy a ver si aguanto durante este día y si no, pues me tomo un ibuprofeno, ya os contaré. Y vamos a por la tercera noche, por el segundo día. Hoy sobre las 5 de la tarde es cuando se haría, digamos, las 48 horas. Es decir, haríamos los 2 días. Aún todavía no ha pasado ese tiempo, son como las 1 y algo de la tarde. Y nada, de momento contenta, no me veo un cambio muy radical. Sí que sigo viendo de que esta parte está como más ejercitada, como siempre os digo, y esta parte como más normal. Sí es verdad que esta parte no es la que me suele molestar, doler, esta sí. Pero antes de hacerme hasta este tratamiento. Así que nada, me voy a arreglar, que me tengo que ir a trabajar. Vale, en una hora más o menos hago como los 3 días exactos del pinchazo. Lo siento súper bien. Como os dije ayer, me llevé una pastillita, un ibuprofeno en el bolso, porque me dolía un poco la cabeza, pero se me pasó totalmente. Y no tuve que tomármela. Y hoy, a pesar de que el día estaba súper malo, súper nublado, me encuentro bien, no tengo migraña, o sea, que de momento todo ok. Os voy a dejar cómo se me ponía la cara con migraña,
con bruxismo. Y ahora que tengo el bruxismo me duele. Llevo ya toda la tarde. Si me noto más cuadrado esto. Bueno, ya ha pasado todo el día, ya es súper tarde. Y tengo que decir que aunque el clima no acompaña absolutamente nada, me ha ido el día genial respecto a migraña. No siento tensión, o sea, tengo que decir que súper bien. Os iré actualizando en mis redes sociales con más vídeos sobre esto y espero que os haya gustado el vídeo. Nos vemos. Un besito. Bye.